Also, schéine gudde Bonjour, dir hutt ee Kill verpasst, well ech erëm eng Kéier nei hu misste starten. An ja, Twink heescht iwwersat ee klengen, schwulen, knabenhaften Bouf oder Mann. Dat ass een Twink. Ok, wat has gesot virdrun an der leschter Opnam mam Twink, hm? Jo, wéi gesot, däi Road Warrior war dach. De Road Warrior ass herno mäin Main Char ginn. Dat ass herno mäin Main Char ginn. En huet den Numm vun engem aneren iwwerholl. Leeft si fort? Well ech Angscht hunn ze stierwen. Gesitt der, dat, dat hues de dovunner, dass mer nogelaf bass. Wäers de nëmme fortgelaf. Jo. Nee, mee de Roadroy war awer ëmmer als Haaptcharakter geduet. Ah, ja, ähm, ja, mee den has de op Level 40 opgelevelt. Mee, mee war dat do, do mam Crit gewiescht, wou s du gemaach hues, mam Execute? War dat déi Zeen? Dat war de Warriors, dat war menger Fra seng. Ja, ja. Wou war dat? Ass net an deem doe Video ze gesinn, deen ass an no an dem Luxembourg Alliance ze gesinn. Jo, dat weess ech nach, well do ech hunn de Video ganz gekuckt an ech hunn de Road Warrior net dra gesinn, aka Keith Scott herno. An de Keith Scott, dat war eigentlech mäin Todesritter an deen hunn ech herno ofservéiert, well Todesritter herno esou schlecht a sou schäiss ginn ass. Jo, dat ass eng aner Saach. Jo, jo, mee den herno ass en ze gesinn, dat weess ech. Oder de Rebound. Ëmm, wat ass aus deem da ginn? Dee lieft nach. Ah! Kann jo net sinn! Tut eng. Versichst du do. Ech amuséiere mech mat de Semtex, ech fann déi cool. Versichst du do en Achievement ze kréien oder wéi, sou Erfolge? Nö, déi kriss de dach net am Privaten. Ech fannen dat einfach cool, wann ech do déi eng Semtex hipechen. Ja, nice, dat kann ech mer ganz gutt virstellen. Jo, mee wou war mer hänke bliwwen mat dem ale WoW-Thema? Oder mam Fléien, mam Bak. Oh jo, dee Video, dee mengen ech hunn ech och nach um Rekorder stinn nach. Deen hunn ech awer net méi. Ech mengen ech hunn um Rekorder oder ech hat en iergendwéi op engem op engem CD gesat. Ech weess et elo net méi, do misst ech zwar léien. Has du dee selwechte Rekorder kaf? Ma sécher, ma sécher, ech hunn jo nach heiheem. Mäi leeft net méi. Kann jo net lafen. Ah, meng DVD déi dréinen dréinen net méi wann dran. Dee Problem hat ech och gehat, dass mer iergendwéi meng DVD net méi rausgespuckt huet. Do war ech esou schlau an ech hunn se opgeschrauft a rëm zesummegebaut. Ass gaangen, déi éischte Kéier, dass esou eppes geklappt huet. An deen wat ech géif vläit nach maan ass den Harddisk erausbauen fir puer Dometer. Ja. Konnt et, ech wousst et, ech wousst et! Wat? Ech hat e Schiet gesinn. Du has e Schiet gesinn? Ech kinn déi Schiet! Seriö, ech hat e Schiet gesinn. Ech hat e Schiet gesinn! Wann s du hei laanscht gees, dat mécht e Schiet. Do ass nämlech e Straler um Buedem. Dee Straler, wann s du laanscht gees, ass e Schiet an der Mauer. An hunn ech gesinn, okay, du gees deen dote Wee an da wou ech, dass du doranner erauskënns. Iwwerleeën muss een och heiansdo. Jo, dat hues lo dovunner. Ja, awer dat ass jo, dat ass. Ja. An dat hues de do dovunner. Op der selwechter Plaz nach ze bleiwen déi Zäit bis ech do sinn. Headshot. Ja, ech wollt der eng Chance ginn, net dass de verléiers. Déi war lo gutt, déi doten. Ja, an dat si vill, vill Saachen, wou ech net méi esou erofkréie vum, vum Computer. Ja, de Rebound, hues hien, hues hien herno ëmgenannt, aneschters genannt oder nach ëmmer? Ech mengen, ech hunn en aneschters genannt, jo. Ja, mäin. Den Devil Jin ass jo och den Percy ginn. Ja, no, no, no iergendengem komeschen schwulen Zauberer. Hm? Percival, ja. Ja. Wéini kënnt dann dee Video erop, wou ech eng, eng, eng Schlofpëll ageholl hunn, wou s de gewonnen hues? Oh, deen, deen, deen ass awer nach laang, dauert dat, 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 dat. Ech tippen iergendwéi eng Kéier esou, Juni, Moment. Ausgangs Mee, Mëtt Ausgangs Mee. Oh na. Ja. Dat wier interessant, huet esouguer gewonne géint en. Woah! En hätt och eigentlech 2 Äerm kinnte erofschneiden. Dann wär et grad esou knapps ausgaangen. Gell? Ja. Ech kann einfach net spillen. Ech man awer aus Spaass. Ja. Ech hat, ech hat jo mäin... BF3? Wat? BF3? BF3. Nee. BF4? Nee! Ech, ech, ech spille guer kee Battlefield. Ech, ech halen net vill vun Origin. Ah, äh, Tomb Raider? Leeft dat iwwer Origin? Nee. Äh, wann Sterbeanimatioune ka weisen an äh, permanent stierwe ka looss, loossen d'Lara Croft, dann ja, da, da ja. Äh, Multiplayer Lara Croft eréischt äh, Level 60, da kriss de eréischt Lara Croft. Wéi Level 60 Multiplayer? Ja jo, Multiplayer Lara Croft. Seriö? Ah, jo, sécher. Hues de meng Video net gekuckt? Nee? Ma sécher hunn ech deng Video gekuckt! Ech hunn zwar, ech hunn zwar kee Lara, well ech nach net esou, esou wäit eropgelevelt hunn, awer ass machbar d'Lara ze kréien am Multiplayer. Du muss just eben dech prestigen, also Level 60 ginn. An wéi ass et mat Far Cry? Dat wär interessant, dass de do deng eege Maps maache kanns. Den 3 oder? Ja, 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 genau, de Far Cry 3, do, do kanns de mega schéi Saache maachen. Do hu mer eis och amuséiert zu 3. Wann s dat Spill bestallt häss, giff giff den den Maggot och emol erëm eng Kéier matspillen. Ja, sech. Déi Spiller kaschten all Geld. Jo, mee esou deier awer och erëm net. Se si jo schonn um Far Cry 4 amgaangen. Ja, ech weess net, ob se op mengem Computer lafen etc. pp. Oh, majo dach, dee leeft schonn op dengem Computer. Dat sinn ëmmer esou Saachen. Nee, dat ass einfach. Mega gutt wanns de eng Map baus an dann och dann hanno spills. Ja. Dat dat heiten ass den eenzegen Ego-Shooter wou ech spillen dat heiten. Wat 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 war dat elo fir en Erfolg dat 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 doten? Okay. Nee, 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 dat dat ech dech erschoss hunn. Okay. Nee, ech sinn éischter keen kee Fan sou vun Ego-Shooter. An Titan ass dat eenzegt wat mer wierklech gefält. Nee, mat Far Cry do hues de wierklech, ech ka mech nach erënneren un dem Patrick säi Sproch, do hunn si zu zwee gespillt, also den Spina Patrick an hie mam Ken géint mech. Ja. Mir waren op enger Quête wou iergendeen opgebaut hat, well du kanns nämlech Quêten och erofluede vun aner Leit déi se gemaach hunn. Mhm. An dat war wierklech mega wäit Distanzen. Mir hunn dann och gesniped, gell. An ech gesinn do, oh hei, do sidd der jo, hä? Kucken esou ronderëm, hä, kee gesinn, bing, Headshot, gell. An da kuckt den, kuckt dann nom Video, gell, do den Patrick, dat ka jo net sinn. E gesäit do e minimale Punkt an da schéisst en drop an dann si mir dat. Dat war e Pixel, weess de, richteg esou klenge Pixel op der, op der Quert. Also, äh, Ja. An äh, ja, dee konnt dat net verstoen. Dréin dech, dréin dech, dréin dech! Nee, ech liewen nach dës Kéier. Ech hätt sollt schéissen amplaz dat Déngen ze schmäissen. Ja. Mhm. Ja. Ja, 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 ja. Ja, also, kuckt och eng Videoen un vum Far Cry Ring. Ech, ech muss mol eng Kéier kucken. Also Far Cry war ech wierklech och béis iwwerrascht. Wat vun deeër selwechter Plattform koum, ass dann natierlech Assassin's Creed. Do hunn ech mam Ken och immens gutt amuséiert, bis dass mer Multiplayer e bësse méi fäeg gi sinn, also aktiv gi sinn, a géint Prestiger ukomm sinn, wou dann déi schäiss Rauchbombe haten. An déi Rauchbombe, déi war esou eppes vu krass. A wou mir déi och haten, hu mer erëm e bëssen erëm méi gerockt, dat heescht mir hunn dann och mathale konnten. Par contre, da koume mer géint aner Leit, nach méi héich Prestiger, déi haten iergendwéi esou en Trick eraus, dass, dass déi sech ëmmer konnten betäuben. Also dat ass jo esou, du has de Spillprinzip, wann s de de Verfolgte bass, dann laf fort, gell? Ja. A probéier en ze iwwerraschen an en dann ze betäuben, well wann s de en net betäubt hues, oder besser gesot, dach dat gëtt zwar betäubt genannt, da kanns du d'Iwwerhand huelen an du bass säi Verfolgtenen an hee misst dann eigentlech fortlafen. Mee vue dass e betäubt ass, kanns du en da killen. Wann s du de Verfolger bass, da misst heen eigentlech fortlafen a probéieren dech ze iwwerraschen, andeem hien dech dann betäubt. Par contre, wann hien dann egal wat mécht, einfach nëmme fortleeft, kanns du en dann normal killen. De Prinzip ass eigentlech jo, dass de dann kucks, dass de dech verstopps an aus dem Hinterhalt hëls an déi meeschte Punkte mëss, andeems de wierklech iwwerraschs an killen. Hm, sou wéi ech elo hei. Dat war, jo, nee, mee hei geet et drëms, dass de, dass de wierklech guer net weess, dass du niewent em bass, dass du dat, dass du e Spiller bass. Multiplayer ass jo dann esou, dass lauter NPCen do ronderëm lafen, also Zivilisten, an du däerfs déi Zivilisten net killen, mee du weess ni, ass dat elo e Zivilist oder ass dat e Spiller. Wat wat geschitt da wann s de en Zivilist kills? Kanns de 10 Sekonne laang näischt maachen, da leefs de am beschte fort, well da kann deen aneren dech jo ouni Problem killen. Ah okay. Du däerfs, an du kanns se net betäuben, du kanns emol keng Fäegkeete benotzen. Dat ass schlecht. Also, an da war et dat fir dës Kéier erëm gewiescht, an dann gesi mer eis déi nächst.